keparpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen nanglitum kadokave aphan pini ningkan arjon abotor angbong throk abhomkuru arni akardom nangchipilo, kardom. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, pini arni aphan sonthom Bible kaporhi kangvai tang do. Aphrangsi akaporhi ke Sirak akitap pensi ilitum ke-endam, angdengpi 15, angdengso 15 pen 20. Adunthu akaporhi abang ke Paul sangho kangthir Korinth asor atum aphan ketok akido. Aphrangsi abang angdengpi 2, angdengso 6 pen 10 an. Lapen birta keme alam abang ke Matthew ketok ateng Hemphu Jisu Khristo abirta keme, angdengpi 5, angdengso 17 pen 37 an alam. Aphrangsi akaporhi along Sirak ilitum aphan lapusonsi ekethan, Arnam monit atum aphan keme kahingno kachongvaiji ajakong pilo. Laso ajakong Arnam monit aphan pap kapachomathaji pu aphan le kapachongvai thek lapen kapachongvai un kali. Keme kechok kapachongvaiji aphansi la kachongvai thek ajakong kipi. Arnam monit atum angno me lapen lang hodailo, chongvainon pulo. Non komat amonitsi kahingno kachongvai poma? Kemesi chongvaiji pusi ilitum kadokave ta puhurji. Bonta don atum, komat nene atum ke kahingno chongvai rong atum ta do, kevir keman chongvai rong atum ta do. Jo lapuson. Lasi Sirak ilitum aphan nangkethanlo, chongvai peme tu. Hini akaporhi along Paul sangho kangthir Korinth asor atum aphan lasonsi kethan, monit atum Arnam akethek kere chini plot un-e, chinidun pet thekthe. Monit atum Arnam aning kachinidundedet pen ajoksi hala Hemphu Jisu Khristo aphan ta thengparpan athak saksi pithi lotlo pusi Paul sangho kipu. La monit kachini plot un-e, Arnam akethek kere, Arnam akanghon kethiktang adimsi mo arnisi arni ilitum kadokave ta dodamji, thakdamji puta alangli pu. Ahoklo, Arnam akethek kere komat amonitsi kachinidun plot poma? Thekthe un-e. Ilitum akethek kere ke, Arnam angno akethek kere ke thangta kali. Bonta ilitum aphan la eson kenangsot lapen kethedung ahirjume alangli epilo. Lake kachongvai thek ahirjume. Kachongvai thekji aphan ke ilitum Arnam arni ajakong nangji, karjong kangthir akethek kere ilitum along do nangji. Lasi ilitum kaiketa Arnam arni angno chipi bihek pensi do nangji, lapen alangliphan la pirthe dotik ason ason, sonsuri angbong keme ason an kachongvai thekchotji aphansi ilitum Arnam ta cho-ardom nangji. Matthew abirta keme along ilitum aphan lason alam si ekethan. Aron kethek lapen Pharisi atum pen apar ilitum jongsi chepechoklim le le pu tangte ilitum sining arat lutdun longle. Alam ke lason lo. Hala aron kethek o-o atum, Pharisi atum, Moses aron atang ke chini pemelo, kachini chot kalilo, joilut joilut anlo. Bonta alanglitum, la alanglitum kaporhi pen kachini aron atang ateng klemkledet, damdedet. Aron chini chot, aron atang kapeklem toi akam ke klemkledet. Lapusonsi alanglitum kachini lapen alanglitum akam chetontedet. Lasi Hemphu ilitum aphan nangthanlo, nanglitum la aron kethek atum lapen Pharisi atum pen apar chepechoklim le te sining arat lutdun longle. Ekethanji ke lason lo, nanglitum kachini ason akam papedosi kopima keme, kopima kechok, lasi chongvai nangji. Kali le chongvai rong pulo tangte aron atang le jong he thek pusitame kevirji, kemanji ke lapu thakthak lo. Lasi Hemphu ilitum aphan Arnam aning kehang ke koson ma pu alam ekethanji aphan alangli akaprek kopinene alam ekethan ponthu ta do. Alangli pulo, aphrang ahut pen ta nanglitum chinilo, pithiri pu, bang apran armutri pu ke nanglitum ta chinilo, lapen lake hingno pu ta chinilo. Bonta non neli nanglitum aphan nangthanlang, pithiri puchot kali, nanglitum bang atum aphan ning ta thithedet nangji, bang atum aphan puthotthedet nangji, komatne aphan nang kejoklu pu ta jongjedet nangji. Lasonsi Hemphu ke ekipu. Lapen alangli puthulo, nanglitum chinihurlo, beisa klemri pu aron atang do. Bonta non neli nanglitum aphan nangthanlang, nanglitum komatne aphan jongsi, pinso aphan tame, arloso aphan sitame, mek kachekeng kedet pensi kelangle pu tangte, nanglitum pap si kachomathalo. Jo lason. Lasi non Hemphu Jisu Christ ilitum kosonsi kachepechoklim nangji ma pu alam si ekethanlo. Ha aron pi, kethedung aron, bisar alam pithiri tangho, beisa klemri tangho, chonghuri tangho pu pine dolo. Bonseta la-an chot kali, hala lurchi lurcha kopi pilone angtak, hei hei hedi, jarjar jarjar, lahei ason anta chomathari pusi Hemphu ke ekethan. Atheke hala kopinene jarjar jarjar apap si ilitum choklembom, chomathabom pulo tangte, ha pap akethe ke chomatha detji ke lom apor nangnelo. Jo lasi Hemphu ke nanglitum chere chopthu. Aso asa apap anta nanglitum chere nangji, klemkledet nangji, chomathathedet nangji. Jo lason. Lasi ilitum pini arni mathalonang. Arnam ilitum aphan kachongvaiji ajakong ipilo, lapen mohet kachethan asonsi, laso kachongvai ajakong nangkipi ke keme kechok ason nangkapachongvaiji aphan. Kachongvai ajakong do pu amat kali le chongvai rong, pap chongvai rong pulo tangte keklem kaparlindunlo. Anke la keklem kaparlindun, keklem kapachetondun thekthe ason anke pap lo don atum. Pap ke Arnam aning kehang ateng amang keklemdunde, kedamdunde aphan le si kipulo. Lasi Pap ke aso ta doji, akethe ta doji. Anke ilitum chechini hur lonang. Pap alam le kachethanlo pulo tangte, ha pap atiri alam pen ta chethan dam memelo. Halake Adam lapen Eva atum kachomatha kechokche, kachomathadet apap, adai, ale, ilitum monit atum along ta dokok. Nangrodetlo, nang-undetlo. Lasi laso apap pen kachepejokji aphan ke akaprek atovar ke avelo, la baptisma kedeng anchotlo. Anke ilitum ekai rengtik angbong, ilitum chini lor ta, atheke hingno pu chini lor ta klemchai titi ke mati, klemdet titi ke, la ke chini lor pen keklem akam, apap lo. Lapen ining kehang ason chepedorutpo. Hala kachongvai thekthe pen, kalili kalanglang ilitum rimrup, klemrup, jo lapuson. Lahei anta kechokchelo. Arnam aron atang pen ta kachi-un-elo, kachetontelo, Arnam aning kehang ateng keklemklelo, Arnam ahukum karkanlo. Lasi ilitum don atum eson alam ning chibi lonang. Pap pen Arnam ke chi-un-e. Ilitum ke Arnam asomar. Arnam asomar pulo tangte Arnam asonsi ilitum ta kahingno pen ke chi-un-edet nangpo. Arnam asomar pu chipudun bom amat, ha kalili kalanglang meme hingnono ta rimdun thu rup, klemrup pulo tangte kaparlin binonglo. Chetonte chi-i-elo lake. Lasi pini arni ilitum Arnam aphan choro lonang, alangli ilitum aphan la keme kachongvaiji aphan kachongvai thek ajakong nangkipi apot, karjong kangthir aphan ilitum kaiketa choningri pon lonang, alangli kethek kere pen le ilitum pirthe dotik, echethe dotik, Arnam aning kehang ateng keklem kedamji aphan bidi sore e papipidun bom lonang. Kahingno ason an ke ilitum jek lonang, keme kechok an ke ilitum deng lonang, lapen keme kechok akam le ilitum klem lonang, keme kechok alam le ilitum arni arni ta ningje lonang. Jisu Khristo aphan ronang.